Светофор тӗлӗнче пӑкӑ пулмалла мар, хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнмалла. Халӑха турттаракан транспорт чӑрмавсӑр ҫӳремелле. Ҫакна тата ыттине тишкерсе тӑрӗ те хальхи йышши транспорт тытӑмӗ. Вӑл хӑрушсӑр тата паха автомобиль ҫулӗсем наци проекчӗпе килӗшӳллӗн пурнӑҫланать. Раҫҫейре 56 вырӑнта ку ҫӗнӗлӗх иртмелле. Вӑл шутра Шупашкарта та. Юлашки ҫулсенче руль умне ларакансен йышӗ палӑрмаллах ӳснӗ. Вунӑ ҫулта автомобильсем икӗ хут нумайланнӑ. Шупашкар ҫулӗсемпе талӑкра 170 000 машина чупать. Ҫавна май 60 ҫул каялла тунӑ ҫулсемпе пысӑк хӑвӑртлӑхпа чӑрмавсӑр ярӑнма май ҫук. Ку ҫитменлӗхе пӗтерес тесе иртнӗ ҫулсенче Шупашкарта ҫулсем хӗресленнӗ вырӑнсене сарнӑ, транспорта чарма кӗсьесем тунӑ, светофорсен ӗҫ йӗркине улӑштарнӑ. Ку лару-тӑрӑва 50% таран лайӑхлатма май панине калаҫҫӗ влаҫра тӑрӑшакансем. Транспорт йышӗ тата та ӳсет. Ҫавна май хула ҫулӗсемпе чӑрмавсӑр ҫӳрессине малашне хальхи йышши транспорт тытӑмӗ пӑхса тӑрӗ. Кӑҫал Шупашкар агломерацийӗ наци проекчӗн хӑрушсӑр та пахалӑхлӑ автомобиль ҫулӗсен тепӗр мероприятине кӗме май пултарчӗ. 21-мӗш ҫулта укҫа ыйтса заявка ҫырса янӑ. Ку мероприяти вӑл интеллектуальная транспортная система ятлӑ. ИТС мероприятине ӗҫе кӗртсен Шупашкар хулинче ҫак система пӗр ҫӗре ҫак ӗҫсене пӗрлештерме пултарӗ. Ку вӑл АСУДД терӗмӗр, муниципаллӑ парковкӑсене, тӳлевлӗ парковкӑсене пӑхса тӑрасси, обществӑллӑ транспорта мӗнле ҫӳренине пӑхса тӑрасси, ҫул-йӗр тасатакан организаци мӗнле ӗҫленине пӑхса тӑрассине пӗр ҫӗрте управлять тума май парӗ. Паян тӗп хулара светофорсене автоматизациленӗ тытӑм пӑхса тӑрать. Вӑл 70 объекта пӗрлештерет. Малашне светофорсем патне вырнаҫтаракан детекторсем транспорт чупӑвне йӗркене кӗртме, ҫулсене хӑрушсӑр тума май памалла. Пӗлтерӳ хӑмисем те хулара нумайланмалла. Вӗсем вара авари пулни е ҫул ҫинче юсав иртни пирки те кӑтартӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Ульяна Пятакова, Дмитрий Салманов.